Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat-sahabat wujud bonsai seluruh tanah air kali ini Channel Seni Bonsai berkunjung lagi ke acara pameran bonsai dan Bursa tanaman hias yang ada di Kabupaten Jember dalam rangka Food pemprov Jatim yang ke-78 yang diselenggarakan di Bakorwil 5 Kabupaten Jember kita langsung saja sahabat-sahabat ini sudah ada semacam penilaian dari sekian banyak peserta kalau melihat dari benderanya kalau dalam PAMNAS ini dapat nilai best ten kalau seperti ini sahabat-sahabat karena ini cuma sebatas pameran ya ini juga diapresiasi oleh penyelenggara ini Arabica dapat dua bendera yang seperti ini. Kita kali ini akan fokus ke bonsai-bonsai yang dapat dua bendera. Ini sahabat-sahabat. Ini ID-nya Arabica. Kita lanjut ke bonsai yang satu ini. Ini seperti ini. ID-nya ini saya kurang jelas ini. Kalau kita identifikasi dari daunnya kayaknya waru ini sahabat-sahabat. Kita geser lagi ke Santigi. Ini dapat dua bendera. kita geser ke Kimeng ini sahabat Kimeng ini juga dapat dua bendera kalau penilaian di Pamnas biasanya ini kalau dua bendera seperti ini adalah dapat predikat best sahabat-sahabat ini seperti ini ini identifikasi kita kali ini dengan bonsai-bonsai yang dapat dua bendera kita geser ke uh, serut nih seperti ini kita lanjut lagi ke serut ini sudah sering malang melintang di pamnas ini sahabat-sahabat serut ini mantap sekali seperti ini Kita geser lagi, dan selanjutnya ini dengan ID sendiri, sahabat-sahabat. geser lagi ke Ulmus selanjutnya dengan strapless asper oh ya sahabat-sahabat di acara pameran bonsai ini pesertanya cukup banyak sekali sahabat-sahabat di sisi sebelah sana Oh ya sahabat-sahabat mungkin saya sudahi dulu kita review bonsai yang dapat predikat best ten ini sahabat-sahabat di kelas jadi di pameran bonsai dan bursa tanaman hias di Kabupaten Jember dalam rangka hari ulang tahun Pemprov Jawa Timur yang ke-78 yang diselenggarakan di Kabupaten Jember tepatnya di Bakorwil 5 Jember di Sini, sahabat-sahabat. Oh ya, yeah. kalau kita berbicara bonsai, kita ikuti geraknya, nikmati prosesnya, dan syukuri hasilnya. Sampai jumpa.